Assistant Superintendent of Police Abaha Wire arikukurira eby'eiruka omuri Mbarara yashoboorora arikugira ngu aba boda boda batungye pamiti eraabayambe baaba bari aha nguuto. Abaha yashoboorora ngu okuruga omwaka oguhweire, Omu akisidenti ezirikwita abantu, abantu 72 bafiire kandi akisidenti ez'abantu abahonokireho munonga ni 246 kandi na baaduriva abafiire ni nshanju, abafiire barikutambura aha boda ni 20 kandi abatungire butandu bakatambura ni munaana. Tukafeerwa bangahe? Abasaabaze ababaire bari aha bodaboda tukafeerwa 20. Then ab'ebigyere ori owa boda yaamutomera yamwenda okuguru yaafeeraho tukafeerwa abantu munaana. Mwabihurira? Nshanju waagaitaho 20 okagaitaho munaana nibaba bangahi? Abaha yayongyera yashaba abantu na munonga abavugi ba bodaboda okutambura bakwegyendesereza kandi bagire obuntu bayambe bataahi baabo baamara kufuna butandu. Okuvugisa amarara, Waavugire vuga gye kwonka kuvuga noobyama nookora oti weena nooyesikuizinga ahagati y'ebifeera it's so dangerous. Ekindi ak'obuntu. Byamugisha Deogratius owa boda aha kipiira, boda stage, naagira ngu akisidenti ezi nizireetwa obutegyendesereza ahu yashaba aba boda boda okuruga aha simu baaba nibavuga. Byamugisha yaahabura abantu ngu ebyiruka n'eby'akabi aha magara gaabo mbwenu beetware mpora aha ruguuto. Nyowe naaba ningira twaba turi aha ruguuto tugume tufokasinge aha kintu eki turikuba turiho tureke kuba nituvuga okashanga Owa boda oriyo novuga piki okwatsire esimu oteire aha kutu nogamba nana ori owa motoka nawe akwatsire esimu ariyo nagambira aha simu obumwe oshanga mutamanya kyenyine ekimuriho hati oshanga mwatomerana ninga owa motoka akutomera ninga oba niiwe wamutomera hati kiretera obuzibu ekyo so nyowe naba ningira ngu tukore ekintu kimwe twiheho wasiwasi twaba turi aha ruguuto tumanye ngu turi aha ruguuto ahabw'okuba oruguuto oru tirwanguhi. Kayemba Justus nawe owa boda yaagira ngu aba bodaboda n'aba takisi nibavuga kubi kandi enguuto ni mbi munonga. Ekirikukira kureeta butandu aha nguuto, aba takisi abo orikureeba nibatuvugira kubi munonga kandi kubi ahakuba nibasyoka nibatangatangana abasaabazi. Bakaba nibatangana abasaabazi waaba noorabaho aija naaza kuovatekinga ahendera akutomiire ahakuba n'okukira obwingi nabwo nibaba banywire n'amaarwa. Abasaani nibatuvugira kubi aha nguuto aha n'enguuto zaitu ezi nizo mbi ziine ebiina. Munene Elly owa boda omu Kiyanja yaajumirira okukozesa ebitokooza bwonko n'okunywa munonga ahabw'okuba n'eby'akabi aha magara gaabo n'abarikuvuga. Ninteekateeka ekikukanyisa akisidenti abantu nibavugira eryo obumwe nibaba basinzire bakoresa munonga ebitokooza bwonko nikyo kikureetera akisidenti abamwe bavugisa omweryo nikyo kikukira kureeta akisidenti nizikanya aha muhanda. Kugira ngu nk'okutunga nk'omusaabazi w'omwishiki ashutami enyima atasiga omwanya mwingi ahagati ya piki omu kiika pembeni waateekamu namba emwe kireetera piki yaayimuka nainga baakutomera ekyo nikyo ndikumanyaho ekirikureeta akisidenti. Amakuru aga gashakwa Susan Arinomukisa abwa Tayali West ag'enshonga omuri Mbarara.